Шупашкарта пулсан та Китай ҫӗршывӗн культурипе тата йӑли-йӗркипе паллашма пулать. Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче «Чӗре патне илсе ҫитерекен ҫул» курав уҫӑлчӗ. Вӑл Анна Донченко ӳнерҫӗн пултарулӑхӗн пӗр пайне кӑтартать. Курав хӑйне евӗрлӗхӗпе манӑн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Шупашкарпа Китай ҫӗршывне пӗр-пӗринчен 6 000 ытла ҫухрӑм уйӑрса тӑрать. Ҫулӗ ҫывӑх мар пулсан та чӗре туйӑмӗпе ҫак ҫухрӑмсен хутлӑхне самантрах ҫывӑхлатма пулать. Илемлӗ пикесен ташшипе киленнӗ май тата Анна Донченко ӗҫӗсене курнӑ май вӑхӑтлӑха шухӑшсемпе Китайри илемлӗ вырӑнсене ҫитетӗн тейӗн. Тӗрлӗрен ӗнтӗ живописный графический техникӑсем гохуа китайцсем урӑхларах пӑхаҫҫӗ тӗнче ҫине. Вӗсен картинсем тоже урӑхларах. Вӗсем сӑрт сӑрта ӗмӗрӗпе ӳкерме пултараҫҫӗ. Унта виҫӗ-тӑватӑ оттенок. Вӗсен тӗнче ҫине пӑхни тавракурӑмӗ урӑхларах, анчах та эпир ӑна ӑнланатпӑр. Анна Донченко пултаруллӑ ӳнерҫӗ, маттур педагог. Унӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ Китай культурипе тата искусствипе тачӑ ҫыхӑнса тӑрать. Ӳнерҫӗ пултарулӑхӗнче ту тата шыв, ҫавӑн пекех чечексен тата кайӑксен живопиҫӗ малти вырӑна тухать. Ҫак илеме чӑваш халӑхӗ ытти регион ҫыннисенчен маларах курма тивӗҫ пулнӑ. Халиччен чӗре патне илсе ҫитерекен ҫул курава Мускавра ҫеҫ йӗркеленӗ. Анна Ильиничнӑн ӗҫӗсемпе паллашнӑ май пӗчченлӗхе кӗрсе шухӑшлас килет палӑртаҫҫӗ куракансем. Китай ҫӗршывӗн культурине тата йӑли-йӗркине тӗпчеме, унпа киленес текенсене ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗччен кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Сантовская, Борис Андреев.